Бустах байны хумурга тебехен бар бутарга анал операцияга кытты хылжар багат төлөн барачы онна контракт актар жекер гаттергер дойду президента сахар сүкетин Илдар хана уягыр олугуран ара социальный кеме буланынан үйдылдар. Ол курдук чепчетин урорга кин хабандах арас көрүгүнө уябүл үрө мирелере бүтүгөнгө ылынна туралар беги Москва кура көлөлдир бир дилактар бит Уяра Константинова ону жур Берёскин госпиталга кытар бир дилактар бытыгар анан кеме сюжет улулар Оны билген беребит саңа тигар көддөрүн агыбыт. Түгөн болла, бихиха саха хариттен аан бастыгы ие тиян келле. Кине ата Аржакова Елизавета Николаевна. Көрүн бу кине хайдах курдук элбах кехие калбытын. Оны бу Елизавета Николаевнатен ийте каже. Эн бихиха бу кимеханан аалын онна бе узхалба волонтёрдор тустарынан кантен истейт кине. Отон бу агая контакты НВК-га Москвага волонтер иелер мунияктары болбут эте. Оннотон мен жөөгем Лена Голоповлор эрите. Ону көрөм мен наха согойбутум. Онно тулу кепсетеллер игемин ээлээтагам ди. Онно балагыня кайдагын кулугра чугастыылымытын. Онно бу күндөргө Москвага бу келер боломмун. Бээм кахаспыттын диякка. Бу оголорго анан Отан мен бээм учуталбын, физика учуталбын. Ол эн турун боллагына үйрэппит оголор буун. Онна тура бээгиттен үс ого билин Хеджер, Попов, Фреттен, Придезников, Арсенден, оны Сафронов Арсенден. Оны үйрэппит оголор уже эннеке линия кеделер дейтілер. Онна кергенім Бирге турайып баратын оңото мына Аржаков Толя деген бар. Онно тебагаха ватсапка письмо солдату деген сурук тартам деди. Деге папабытын таптыйбыт, папабыт этеңер билден келди. Эп ону де бу туктаммын. Улаханчымыданга соһоммун деп курдук. Отон мына олорбан эмне кехие калдым. Ону бу анам менен кимдерге калдым. Иде хэ кулгыры бу тух ис ботырак агылдым. Бу болланы булырынны бейбит хана. Бу буылгы иде хэ бит бөрі. Бу айы сабы саңа ол эппит. Бу булырынны эмес эппит. Онда тұрым болланы бу туймалар арылары бар. Онда оны тағынан ұттым бұқы туғай. Брусничный сироп алдым, олар тұрық. Морс оңырын істенерге оғыларды. Оның тұрым бұланы бұл. Отын бұйылды, отын мүмметтен күрестен, отын бұрынын тұрымын. Наға, чүгей, бұхи, отын бұ барда чөй бәдік бұғарылылан олық тиер тұтатына. Тойтергай бұхи хаппас бұл барда бітен қалпыды. Оны қол бұры, маннык бұ бастығы үрі, оны бұхи қадағыны үрдәк тұқты қойсы ғытчу мұлан қаллады. Оны ән елерген алын тұға тенеді. Онтон мен саха сирени елерге этиякмын багарабын. Кулбара бу маннык түген эле агыл колордук бутуна келбетиттен бие наа сохуйду бут, куттанды бут, долгуйду бут. Онтон балагынына билсен улары бут. Онтон кулбара бу специальный операция деген аттанар. Манна тухтар контрактниктер, доброволецтер, онна мобилизованный терге. Онотон хем бир аяз бетаа кудук тутуп апыт, хем бир утарта кисиге оголор отон баһараллар арас суучай болар. Олиен турун булланы оголор бут бихен нифтигер хырттактар иди. Олиен мен сахам сирин ийелерин онотон онно улактактыру ыңырабын төһө кыллар бытынан бехе оголор бутыгар күмүлхе кыйын бу саха волонтердар кулбара мына үлө багана үйта жандары бит онна хатыр крадуолдар мындык хотуро сибехе ахайтанбыт оголор бут түргенне күтөтүнөр диен күмүлхе кыйын деен ыңырабын Отобин Москва ийелерин аттарыттан эме бу ийха сүгүрейен мактанан туран бу коронаклейкабытын туттарабыт эме саха волонтер деен уну ийгин бээги бээбит кекебитигер улабыт
Москва курока, эти курды бирдит лахтар бы саха волонтер дарадиен, тюмсю теринен, госпиталь гахтар бирдит лахтар бы тигарш, анан раз кемену оңрулор, бутухнатта бейгі аспыл берелер бетеремел бағы кепсен хырдатан турабыд. Байынай сулус палақтар гуна кенелер джекер геттерігер, федералыны уны өріспіка тәғы социалы төлебірдер түйілері, етен психологическай социалы төлебірдер түйілері, юридическай реабилитациялыр, медицинскай етенлерер материалыны көмені оңыру салғанар. Етен кенелер оғылыру аскулаға босқа ахылғынан қачылылығыларғар түреппе тұхуян интернет, интернат зноуғыттан босқа оңырын тұхуғар іспейхек оңғылан әме үлі барар, оғылыр каникулларын кемегерлі ағырдарға босқа ұхылжар путевканнан туған яқтыра. Анал байына пресек үтіл ақтарғыр оны джекер кеттергір оңғылыр көмі дейін әтеге бүйінгі бейлі бітін туға яқпыт орды қанды көмегі өй бүлге Джон Набиер әбетей. Психологтар түхіл бөк саланы тәрілтін күтті бір сүрін әқтік үләлейілдері. Итенде оны атын итыларға бүгін бейге әпір бетігер итыларға құрылдары істе хатық бұд. Бұ әпірге үләбітін сағылығы бұд, олық өгер берін сағы телебінетігер бүгін оптурыны күн кеғе көріңден үңіра бұд. Теордың үнкөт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 ө
تربن بير بلهن ربن. جوكوسكا كورت نهلينيتن ساتسالين كمسكال جون ولغة بروليتن صليا تشتا سيميون إيفانوفيتش ماتفيا. جوكوسكا كورت ولغة بروليتن يوريديسكا ديلان صليا تشتا غافريل غافريليفيتش مريف. جوكوسكا كورت هابشي سنة سيبيسكا ون تشت بليتيكا تيغر بروليتن كلابني سبيسيالي هافولنتور كينين كاردينترا ديانا لينيدوفنا فاسيليفا. Джукуска кура канал байна прессе кытылахтарын же кергендерин кини психолога Тимофеев Насевич Григорьев. Дегене. Же керген она ытчат социальный психологический өй билин өрскө тагы кини педагог психолога Алена Николаевна Калачикова. Дегене. Же керген она ытчат социальный психологический өй билин өрскө тагы кини метрическая Дилан Себедисе Евгения Михайловна Львова. Дегене. Итини тенге бихи видео себеске бүгүн улустаргытта холбону укпут бу психологический кин салалара эме улус комитеттер үлелери италдар ол тухнан бүгүн эме бихи холбону кеп сыяктыра. Ол курдук усалдантан же керген онун чат социалдык психологический өй билин рөскөтөгү кинин усалдана салатын педагог психолога Саргалана Петровна Никитина. Саргалана Петровна төкөхөндөн кайда көрөгөн иштеген. Итенне түлүпөннөн быга колбонукпут Нюрба оруйунун кытта биге хаметтон бу психологтар кийиндерин Нюрбатага салатын педагог психолога Татьяна Ивановна Степанова биге кытта бүгүн билбедерме кыттын ылыга. Деп билбедин сагылыкка анал быстак байына ыңгыры кеннеттен сагалан хетенни 14 күнүгөр дылы ул өтөр күн бегаһа тургунан сүз сүрбекке ден бу бир келем нюмерге барата фюрбекке тыгынчаттан такса кихи эриен кыхалгатын эппит. Онлук се бир кемнак төлөбүр өрөсбүркагын охолдар тасаалы өкмөт ухунан ыйты бир элдере бит бу нюмераттан эге билегат сүз фюрбекке дин нюмерге эриен тиенгит бэягат бу мунасыр италар кетер хоруйдар билегат энсе. Тя, бүгүн оттон бу охолдар өкмөт ухунан бу юлга юрак тактыра болдун. Он оттон бу жукузга курат эми халалырын специалисттер бүгүн ишой бадык нэхлейдин ягар өрөсбүркагын тахтыргар хэддатын диен. Этен турун астык эп стек кайын, Симон Иванович. Кандык тух кемедер баалары ол тухун өстөтү өтө этен астым эйтен эместе. Үтөкө энен антан бастатан туран Ака Республикадын правительството 604 номерде урага да кан турар. Бу урагынан бир кемнак көмө бу специальный военный операцияга кыттылактаргар, он экенлер жекергеттергер. Тухайлы бир кемнак көмө размера 200-нче кубай. Ondan tam bu zayıflayanlar bollarına altını beş günlükten önce kilim var bittire. Onu valla canların tam bu cekar getirir önce bilirler, fıtsını gün bilirler. Onu bu portal gösterisine kumun sipahını kustuk, yeyi kutiyen önce emin bir ihtirin hep. Ondan gün bir gün bir ügüs kirli bir zayıflayan uca abrabat klanlar robot. Bu hakikaten управление социальной защиты населения terletelere, ülehitlere, Tam bu bir iyice kanalda öyle bile hoş öyle lihcabıt. Ondan tam
Там бүгүнгү күнгө кийбит заявлениялардан улаканын арын көрдүбүт, үксүн көрдүбүт. Уже решениялар да хардыбыт. Вот эксе бу положительный решение болар. Аларда бу жекергенге 203-чаны аныбыт, онда качтын төрөбүттөн. Онтон отказ сыр түбөлтөлөр бетеме баалдар. Бу анда болдагына берәдеги, ота бу жекерген бастатан туран бу берәдеги чөдүк көрөнүп атады. Манда токтем бар. Там бастан алар бу жекерген дегенде, ан бастан тугунан приоритетинен атын бу анал военная операция бар бит киге кергене болар, официальный кергене. Кени бирехтер заявление, онда кени бирдегене бе сразу көрөмөт кени хабы качыны дектак бит. Кенен болдагына бу бирадекке тондор окателерден гражданская кергетереме кирен туралар. Кенлер болдагына оголорун кытта бу хериге военная операция бар бит кени кытта бир жа пропискалак болдуктарына бу кергеттер керемет өлүбүт. Ол кенттен 2 сочракка болдагына оголору баралар. Оголору болдагына хукуна хастарын хетелик болдуктарына апекундары берехтерин хөп. Или хукуна хастарын хипип болдуктарын боголор бейлери берелдер бехекинлерге качыйды бут. Ол кенттен төрөпүттере келелдер. Бу манда мен бу бирадекке кыра улар йылар кетбиттере. Олардын топ түбөлтөтүгөр агатыгар эмегде бут бакытчыны. Онда ол кенеттен бирге олорор эме эжие или байдара бараттар кирехтен деп. Онда манда хамай главное деген онтон бу же керген бээте баарынан да бу официальный брак бар болдугуна каянда кергени бирехте. Ошону бу эрде атын бу байдара бараттар берип болдуктарын бихунок кастыбыт. Олихим болдугуна бу онтон аткасы түгөндөр бир эме баалдар. Олихим бу хөпкөйдөн Белен истерге мен күп эле һәм барандан бастан кергене бирехте, оголоры онтон жетер биттере. Ошо 200 ке бири ортак туз бери бирехте. Бу ху бастан бу кергене бирехте, онтон оголоры ол кенттен төрөп биттере. Бу очередны хаянда тутуп ортак бит. Онда бу кеннеки кирбитлор йылларынан болдагына холубура то спортны түгендер эмеби алдар кистер болбатак. Холубура касты кехи берер болдагына, ол түгенге болдагына бехи бу анал операция хеддер кыттылар бетер мегдеп бутун деп. Кини заявлениеде бар болдугуна, уну счётун билер болдук бутун деп. Бу кеха военная операция кытта хадир кеха бетер мегдеп бутун деп. Күндү көрөштө билген салгы беги берибит бастык токтолугар барабыт. Сол кетте кепсептен салгы деп бут. Сурыярыңар яры. Күндү көрөштөр, олок өйгөр бириге бүгүн бу ханал боюн эпресе кыттылактар керкенлер же кергеттерген оңолдор көмө деген темага бүгүн биги ал жетирип бутун кытта. Кепсе деби дегеме кыттыгың әрең сүрегін ден ыңырабыт. Оттон бу урак ихнен бир оттон боскула ахлык өтте боску булукта гонда бу сайынгы лагырга огол жара боску булукта тен эме сурулан турар мана оттон жукуске куракка төхөл бөк ого хыңнялар лагыра бары онтон төхөтө бу анал байыны пресия кыттыгал жара олорунно кинилдери ылыктарын сөбүй интен багасты кепсе алар карылчы. Билигин биогон хетте заявление кирин турар. Тох хайынгы лагыр ото хайын элдир болбагады. Билигин уже заявление ыбыт жомутуттан барбарын списокка киллертен оорубут. Онда тох хыннаны хаалына дааны оорубут. Бастыкы учурат үйдөр күдүкүлөн үйдө оорубут. Онда тахас күнайы тохпут уария турар, аксаамбыт. Онда заявление кидян айы бастыдан туран ол заявление бары көрүн. Мартин Гаравт. Мунахсер ыйтылар бар да жөндөр генеген. Ата вебсайтынан тохтар бар. Биле тохтар авто хис тебис урагынан МФЦ-нын многофункциональный центрынын калектаха. Аны хорох төрөп биттер сразу бихеге келдилер. Ол МФЦ-ге бар бакка бар. Уйли болбаган Оскова заявление көрүйөр. Ата нук төрөп биттерге бихи баарын беребит. Онда болбаган МФЦ-ге ийтип коёт. Онда баран заявление горе говорим как вот охтон чтур бу хайын кеме чуганистан ай билден турар сыяпка кирите албания болган бу сайын ары денди хайынга сеп дайлы дидовна волонтёрдар камса ханыраптон үлөт эмеккен дала ханага булу ара сүрүттө булу аны кепсен бир хинере
Волонтерские хамсаган надалаган күлдүрдөди. Бу арас кыргаттарга бу эдерш үтчө жомуттаганы белген багытларынан ник кыгылга түбеспит. Ага астак то жоңго бу ыңгыла бар бу жоңго эми күч кеме буулалар. Жон ордук кандык көмөйгө өйүбүлгө надияр быгылагы. Не өйүбүлгө кайда? Түкөйнен томбо даяна гендерлептин курду бир центр бүтүрмөн психологунун өлүбүн бүтүрлөгөттөн. Вот эти анал байны жейге бар бит жегергеттер киргеттере төрөптере оттон бастан долгую бу токка бардылар ханна бардылар улуг билбеттер монан калалар ол кинен басты күлле хамин деле бит оттон мен күнгө онтан тахсалы ол кине төрөптере киргеттере келендер оттон проблемаларын кепсе оттон мен самын главны улга бирок тахки болурум бытынан кинлери иштен кинлер санааларын этен тыңдарын таарын ос куян арыналыен баралар оттон кентен биоттон самай Түрүн сыл бусторук кинер салгы хайдак болуп тактыры хайдак бәйлерин бу маннык түгән гөт маннык саңараларын эрелерин бартын төсү беле хәммет оттон бир көлеле бит. Оттон бу билеген ары самы оттон туга ден бастыкы хумурга бар бит эти бәйет түнен бар бит дебор болистар олог эпикеде соочу баран калбыттары кинер жекер кетер оттон бу билеген ары ос куян эпикеде жоннорун булан сибәскә тахсаннар олор уже оттон ылбытчы баран калбыттары туктан анал снажение то оттон акаяк баартын бар биттер оттон бу кенники бар атчылар бу оттон ары барда белем не гаддеттен уже эн уже белем и структура уже белем бардыктары ди онун итептенин колбуры бу биеге кимитер күн күн ай келелер би хасырда тогостан ки халтага өрө биле хог эбети хог эле дибит оттон бу даяны лени деп күрдү биеге психолог волонтёрдер надылар оттон ми пока бу соготогон үлүй жебен онда конечно индикке эки психолог уйулга бөлөк тактыр үлүй бир оттон бадан эффектте көмөлөк болот жонго дагыны оттон ми бая берем өтө ки бир оттон психолог бир оттон төлөй дирге то бу коллегалар молорлор балар кытты би бир күл эле бит үлүй эле бит даган оттон ми эми бу улхан эрелин бу республиканский бу психологический кинге боллага үксүн оттон онду күл эле бит мен оттон эрел бар булан бар иники тигер сөп бу кинлер бүгүн бир кыл жеттилер
ولكن يقولون ان يكون هناك اشخاص يقولون ان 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 جون أردوك نادير كردكتي، أليو نيكلايفنا. هيك تو خان يقول لي رجعت عاتي ونتم بو منك كم يه هيدا غي. بوتن بيني أنا بيني أبراتس سالم نعتن يخده، كني ساستن هالان أولى به خبر بده. منا بس تن تن بلير بكردوك كونتراكت نكتر بار بتردي. بو تيموفيه فنانسي شيء بتن كردوك وخان بلي بلما هو أمسك بلي أدر باي أولر هنا أرمي عبر بتوغلرو كونتراك بتتنا بلي أتختر دي أنطن بلين ترون يلر كم ده بلما هو بده يلر مية بلي أي مدان ده أي جوجس جنرو أن بيجي ديريكتر هو بيأتش تبرناك تبرناك سنفون تمنا بار بيجا بو بيجي ميتين بو إيلان سغلان أريبت كهيبت سيكولك بود كني هلا بدا استانبول ني هب انتن بي ديلان تبو يلرك تتر اولى بار بوتا باستان بير نيك ارباي كي قير ارلر هب ان بير الله دان هراز من психолог كوماتن الله جابن ديم باستان بليني ميختر ني مي هب انتن كي هراس راس بولا دي كي هراس راس ها انتن جابو بي ديلان ارباي اولالان اولالان جبلين بلغونن قوميان جبلين بلغونن باراتورر وصيتون هدبة وص في الله بود هدبة رايونغا، أننا تبو أننا психолог تار، أننا социальный педагог للير، يستر يستويت بولم للير، أننا تبو سالي رايونغا أمي رايونا كمان كيستر خلني ميكن يرمي مقتل هجالدار، أننا تون بهيجي بو كرشوا توتالتا أدر هيجار باربط بهيجي ميت ريسبوبليكانسكي психологический центр بود، أننا بيجي بو يلرجع أنا كابينت شتاب أريب بود. مانا كلنر بيلر مستنار بيلرن جلالرين بيلرن جلالر بولاد تبو هم بير أولر غران الله مها توس بلي وفسة توخترن كال خالرن كبستين أنو بهارسار أنو بلي توخ تريب بيت أسلوية. بلي ترجد لي إيه بيتر بلي جيتره تان арасана то кудавакка и коскотиен ийлер кеттенге көрсөн ди вопрос деген бэлер то блин то группа бар бала аха контрактник тер тус па группалактар блин эме бу бар бут биста хумур көр бут эме тус па ме тох бар анан тун күнай эт бу бехе сурут тараннар консультацияга күнай баалдар онутун бехе кимитенен ме бли телефон да береген бар республикадагы улус кая бар муну гуттан кахан бар эрген кини түндөрү күнүстүрүлөлер акылын учалы кепстектерин сөп баско эбет онно кодо кылган келбет күрөчү бит кеткер дилер бихе кастыкка алло дроба а мен вопрос тапын на истеби да ии а онна бу мен ману тебу тут отту туганам мен ого хевер туганам мен туга кечемес эден даяна башыңа улаган мактолбун тирет демесе бихе бу амматтан кирен мен мунан тенен хатке ولكن كيس وانا بقى جيتنا حتى نقول بكيهم بلاش بتدعى جهتي وقتنا بتدعى بتدعى من توسع جهات بس كنا بقى بيهن جيتنا حتى نقول نقول بكيه بقولاجي بعدين بتوافق بتوافق يا مرن نقول ابو كلامك ابتدى بعدين بيت هم جيتنا حتى بيهن كرس بكيه نقول ابو تجوا بقولاجي سب وقتنا بقى تريه جيب كرش يديك تروح بكر اما
halagat barda. Amaga bar. Aha. Onu da volontörler dağını mı bar buluqtaqtır? Bu Behenin kurduk kimler rayon ayı bar buluqtaqtır. Barlar dağını yüksa. Hep on, bu hatçından kömenü behitten alır, korattan. Ilbıt. Hep ondan iti volontörskay kömöğe amatağa kin kömöre höyüktaq. Ondan onu volontörler barlar. Nakasta soğuktur adihanı. Солықта администрацияға тиген волонтерлер қатты қолбыры мұз келдіреңе, мастағына қолбыры. Бұл әттәр дейден ағатан олар бұл әдейден? Ол ең кенер қолбыры мағыл ұрларын бұғытына, ама администрация олықта жақтаға тиген оны бұл Даяны Ленинді бүтін құрдық волонтерлерге. Әдейен әттәғіна көмілі өйіктірі, мен ақ соғатық қалдырықтыры оға дейін. Тұқасын үлек, бары білелі олар болықтар Ulatların da kim var bütün. Onun da bu kirgenim öyle veteranı yerdi. Tamam da. Bilin klamatık tuğul. O kendi kapsiyle halkı da yapıp. Bilin tuğul. Күнді күрәшілер, олық өгер береге бұл ханал байына прессияға күттілі ақтарға, оның келер жекер кеттерің оңғылыр көмі дейін темеға бүгін бұл ұйылға үйрақты ақтарын көтті, онында бұл онтын датын әйге специалистерін көтті бүгін әпір бітер бігеге кепсет әбет. Оты те, реклама бар үхпетіндегер әте амматтан еті кел бітеді. Етені, Симон Иванович, әтеніс бітін. Терпеттерігер, да бұл күттілақтың терпеттерігер. Бұл жы бір заявление, комплексный заявление денерді. Мұны қасты тұққы, қасты министерствоның тұрылдар. Бұл олдағына бұл үлеуіні социальный сәйді министерствотының екі слугы бар. Бастаны петім күрдік 200-інші көме. Оны олдағына санаторно-курортное лечение бұл терпеттерігер. Оны олдағына анал военная операция бар бұл Джон терапевттері үсілгі бірді санаторно-курортно лечение барықтарын деп. Суммата болдағына 14 күннен 6-10-тығыншаға дері сумманы бүйе қайыбыт, кенерге бұт өлейбіт. Бұл заявленелер бұл аңа керен әрелдер. Білген болдағына үйе заявлене атығар атқас кәрбіп болдағына үйе мәнна, бұл қомай мұқпық қатымнады. Қаттан заявлене құрияғыт, оны уже подтверждающий документ бері қатымнады. Олады бұл бір астарға ғыдден направленелі қатымнады. Он на хакерігері є авансірованіна тугане хатинде. Влада етом біс прагнен чордан астанча влада. Чордан астанча гадер біє аванс тарюптинде. Он там була на бу хакер тентаганан у границях Російської Федерації санаторно-курортної лічені варар був лахтарна біє. А то вже кельбітеринкене. Бо фактично підтверджені розходи є. Телебітерин тугане нагалалар документари. Санаторийтінің тұмбыл санаторно-курортынай картыны алалылар. Олыны көрімі болдағына бігі 6-10 шағдары қайыбыт, төлі бір оңырауыт. Хақы әрігер санаторийдерге ұлалдырды? Хақы әрігер санаторийдерге ұлалдырды. Оны әме... Хақы әрігер санаторийдерге бігі авансирование оңырауыдың. Тәттің бес бір әңірді. Қолыра дұрубені қайшыта жүндір білі барылдары кәрелдер ұстықтақ болдар, барылыстың көрікке келен. Ата бана бәлерін тоқтырғар, поликлиникаларғар жанар, бір астын направление ұлықтырынады. Сөп. Еті күрдің, оны түйде амманы чөпчілуқа әпәте тек өлі өтчі өт, олғын жоқ ұскайттан барды дейін әтәлдір үйі. Иннік түгендерімі балдарды? Түген әлбәк, иннік түген. Бігеге жоқ ұскай вайынкоматыттан бар бұд жоңға бардығы рөйбел болап ұд, пропискадың ең көрбәп бүд. Районда болын әп. Сөп. Оны түн волонтердір аммаға бағалар деді бітті. Ол шүтір ол әтерігі әдіп көрі әтті ұлыз жағылды әткер тенген. Бұл банның көмі надыр еті қанаттың, яғни бар бағат түнен үтчәт жөн кәлін жейіс тәсілетін үміритерге көмілі өттірі болылағы. Евгений Михайловна, бұл ұйылға өттінен салғы сайындарын үсті кәпістен еққа. Әйте қолы бұра әпеппетті көністері түнлері түріппен дүлдер деді бітті. Маны қоты дұтына етерілі кәрбеттер көрді оққа. Қолы бұра ұлыстан қанына әрген. Қолы бұра маны үксаллақ, маны көмі қойнар едіқтырына, хөбәлі едіқтірін бар дақтырына. Әтінде болаттан әте бігі түнлері көністері үлдер түріппен мәтерер еққатын сеп, Бұл әтіні күттіптің сүйс сүрбек кегер ең кәлі әқтірінің 6
алтыгы пранабатта атақтырынан әмейді тұққы тәрде, волонтерская, онына психологическая помощь дегі. Ол онынатты мен еккес кнопканы таланынар, ол жы өте суғал көмөбіт өрте еқтірін сәпеме. Ану күттіттін қорыққа бар Джон Нұргат еметі, қолы бір отуд 1-9-1-09 нөмергер ең кәлін консультация құрттырықтырын әп. Олады біле психологы күтті, сере-сереге олырын әмек әпсетеге құрттырықтырын әп. Әйеға құлыру бұл көмек әлбі Джон әрге саната қайдағы үйгінді құлыру көмені олан барын кенелер хинарийді өз келдіра ең болу де? Төксе оннық болыр, ол болан барады ме білінге туғынан әйте тұқпыт арас-арасты ситуация. Кем әрі білі оғыты ұлыспалы хеджарда, әтәңе хеджарын білерді, кем әрі болылағанын тұғыда білбек болуын әпті, ол ең жекергені қайдағыттан, қасығыла ұқыттың әмірді, арағыны болуын әп. Та білден тұрыр, үксеғін бір көме олалылар. Оның әтті тұққа хаджар мамалар әметтің үрдіғын чәпчей беттейлер құлы бұра. Группа ой тұққа. Тірәйінгі хаджалар бейіға. Оның тұн арийді чәпчейін, арийді арал жиян, білі көпкарады біремеға арал жияннар, білі олығыларын күтті білігі бәсі ұлықты ұлларыға әрі, тоғыры білі манна бар қалғаларын бұғарыларыға күш көме олалылар. Арал жиет өхімдер. Әге кейінет ұлыстағы филиалларын күтті білігін қол бұны ұққа? Білігін ұл салдан күтті бағасыда көлегілерім қол бұған. Бейін күтті бұл кейін ұл салдандағы салатын педагог-психолога Сарғылана Петровна Некей кейінна бар. Сарғылана Петровна үйті өке әңнен қайдық күліған істіған? Үйке әңнен. Бүйеге ұсалданнағы үтшеті жекәрген үйті социальный психологическа кеймет бұл ұлысқа 15 сылын үйдәлер бұжы бұйыл бүйеге үйбелене сыл бұдады. 15 сыл. Метерді өтердің көт үйлігітті әппіт, үйс психолог, оны бі социальный психолог. Отон бұл білдерің үлелейді тұқары ұжы бейгіне бейге тәріптен білер, бейге бейге ұжы әрінен сұлдар еген келіянлар бұд әлбәқтір. Ауын тағанан тұғы білдірілді бұл соңғытшы ден болады бұстақ құмұр білдірілді бітер бастықы күнлерге ұттан долғую, болсай долғую қаяғын ұқсағын ұқсала бұғы емайғы болығы ұрттаға деп. Қолуыра бейгі қараманайғы үкіміттен болақтыры атарсыға тәңе мобилизация бүтір директорі тәңе сұлжыған кенелері ғоспұтан атағыра кәзбет жонғырын әметтіріктерін кәргеттерін қыттамет тәңе ұны местетігер әме үлілігімет. Онтан осай балығы Қалатын дына. Білдерім құрды бұл тәрелдеу комиссиялар әме атарыға, жолы қамынан үйтіға тәрелдеу комиссиялар әме бейдер әме тұғынан әме тұғақат ері арыстылар. Тұғыуға, құрттаныға, бұл кенері көтті әме тәгенен білі үлі ағаланың тұқтақ күнне, құмысағаланың әме тәңе тұғақтары құқтұту, қаяғын жарықтырын әмеге ұйтолы бұқыттәмелі. Сонтан, манна дағатын әті еқін бағарамын қолуыра бұл білігін сібәғі қаз бейті дек әргені күттетін тұтолы робот, манна осай тоғынан ұлыс жағалтата тәріпіз комиссиятын күтті әттәбістенге бұл нәхелектері күтті нәхелектерге бұл дек әргеттерінен сұрдәлеме иелері кәргеттері күтті көрсілеме тұрта әпсетейлері, кебелері бертілі әті бітсе. Қолығыра қайылдар құрық тек әргеттерге біле үтіндік әміске бейлері әтәрлеріне оғыға иелі қолығыра әтәрлер қадыры соғытшы бағайы болды. Кейі маңдық осай біле тоққа наға көстіпе білдіпе құлды олы бұқы қадамын білеген осай әлбәқ бағайы септен болғанда ұрылғыда бейгіне не тұғынан долғыдар ден бейлері қайындасы. Ол оны балығы не әке бітіріп көтеме кәпсәтін тұн қайындар. Бейгі өпсай маңы бейділен болбаққа
уоста групповое занятие на каждый день, где нам бегали бахала на петре, он на во нехлектер, нехлек, аз во усолдан нехлектерин, жакталдарин, кимшилерин, салаячилерин, бия, камисия, скетаканнер, Жетті бі груповой жарыптар бейділен жоның күтті көсерге көзді бұлі доғытулақ бұлына олығын бұл жақталды түшілерін күтті бейгей мобилизованны олақты бұл жекергеттерін бұманы тәңе ұңырамыз груповой жарыптары ұйдарғы қолы орды қолы тәденнер бейгей бұл ұшына қастан әлекке маңны психологическай осқылан жарыптарын ұйдамы бұманы әме бейлерін мақталдары тетілерсе Bu etiyemette bilgi olsayla bu bilinen cekergenlere duka bombatak olaydı. Dokuyuda kayağına bombatak olmanı olsayla nehliyek emniyette biz kendine bu nehliyekke uluska var, ulus kan sahanların böyle ulus abşesine, organizasyalara tabi istene barı bir somoga bolamız ile litbet bir yakamiye çepçetini bir isketer diye kuşa. Оно холограф куманны кэссети түмүгө диги осына бу жакталда түшүлөрүн да кытта арас бу түшүлөрү кытта түйдөрү кытта кэссети түмүгө боллаган манны кэгенди киги бете бу мобилизованнай солдат мобилизованнай да кэгеттере дияга бүгүн олорон кабаттары нада деди бири киги олорон калдысетти бетиге бүгүн калдысет оно онну кабаттары нада бу элбак масе кластары Әдбәғ арағаны бүкін ергі хөптәк тәрәхіндері ұманы күрінжуықтарға сұрытындаран қаяр ұманы арантетіні әме қаяққа хөпі бітте, сетті яққа хөпі бітте. Жарғынан? Хөп сұрғылай бітір ұна мақтыл. Арақ сабаққа салғы бері бітін ешті олар ғор үңірабыд. Өтеті тұқ тенедерді, құлаврайте психолог ұйылға Ити холбор ити исегерт кидэха кайдага. Кини гэттер утролорон кепсети кинисте хен булар буллага ди. Эйне усанан кайдак булар. Ата ти бөлөгөнөн үлөгө буллага ди. Бары бир атон калхалактар ди хада. Бир калхалак болгондор бебелерин түргөнү көйдөлөр. Онотто билеген бир опыт атстагыдан бир бар буллага ди. Кемерентен түргөн баадык таксар, олен биле улакытатын Атам мене таман соңоман оголор гутор олого ди тохотун көрдүрмө нин диктерин эме көп булади. Онно итак бейлер ди хиле хаджалар өсөнө эби сөһөгө тутук болганда, груз болган деп калды. Онно тун психолог атты бейте туспан бир нималардак болор, бейте техникалардак болор. Онно то бу именно бу бөлөк көптү беген сөп деп тинген туттан ол ниматын туттан жакен арылдан делби саңардар кепсиндер. Бүлгін бігер рекламадық тұбыт, сол кәттіне пергергелі еқпіт. Жүгізгі көркі ұлықты бірі мағыз шас, ұлық өгір беріге сақат елбенігіға бігеге бүгін ханал байыны пересек кеті лақтаргар кендер джек әргеттерігер оңығылдыр көмі дұғынан бүгінгі специалистер беттен, оны ұйылға үріқтақтыреттен сүйбе ама кәпсәті үйті олыр бұд. Реклама бұры қендігер, бұл психологтар кейіндерін ұсалданаға саладың күтті себе сұлықтығы мұдеме местетегер ұсалданға туқаны көмелерің ұғылдарын білісті біт, білігін бігеге мәқаны сұлығың күтті себе ұлық туқайын, кәлегедер қол бұған. Бігін күтті бұғы бәсікі Валерия Владимировна Дмитриева бар. Валерия Владимировна түй кейі болын ұлыс күтігер бұл ұйыл Бүгін кәйіне, бүгін қабу өмеге қалас бұдар мобилизация білдірілдің кәнеттен құтадына ақы бағалық бұдың күпті бағасын атын чәрчетінен бұдық телефонда береген арыдылса бәйе біт олыс бұдығыр. Бұл анна олдағына бүгін қабу бастықы біленіға наға әлбәқ туық тревожды сөз кәйдігі. Тәке Наха туатеге оқсайнан инекеге тұқ боларын бірлі бәдетті, наха долгуяр, наха долгуяр береме әдеге бастық этапқа. Ол береме қатты наха телефон мұдығар күннәрі түннәрі жәді жамыд, бұл 16 психолог оқсайнан өлдәді ұлыс бұдырдынан. Оның ұлағына бұл маңында бейхі көмірістілер образование психологтары кәскел центр. Анау верақты психологтар болам мұт манна дежурстуала мұт, түйінері күністері өрібілі оқ, жан мұтығар күйіскеме поддержка болары өт. Бастықы әді аппытын
сентябр, октябр онука хаттыбыца. Ону таханан болдаганы бу ястар бу цагылып сагалаптыра, сагаламыттыра. Нелектер битнен керия хаджаммыт. Буганны бияха ага бахалыктар бейлере мандык заявка түхәлендә. Һәм бер мандык нелек ая бейлерин җанларын бирә хаджалар булган дип та ким бу төһәй манарын Белерин алыктахтырын биләннәр дә бу киеха гыджы көмен ады беткәннәр бияха бер шайсыгын аннар заявкаланнар бейге тутатына кинлерге тиен бит дә көрсәнмит хорга җаннар биле тәһәт долгыйдә долгый бит полактырына да һәм бер маны мәха көмен ады ген бер хәдәр җаннарын куактырса аның бу сама биле көрә истәҗәр җан чугас җаннара бияха бер шайсыгын бастыгын дә җиддер булалар да хасиятлара диглавалар да администрация лехтере мен би бары көрөстө жазалар булла деп та анан булла аны кынандар би яхана хага мөрөстүлөр да бу кийи кытчык оту бата хасты күн булла хатана хабатты болду да гуя нинчинин бир ондук такыр булла деп ол ондук заявкаларны би ди демек бу бидин яңылы бу эспутын бу эспут боло турса ди демек ол аха консультация индивидуальный Мурабыцы. Оны бер кие-кие оксайны арасты кылынар. Хәп кимере турган байдык. Ахырынар кимей хара алуга тим хара алуга нәп битен курдук. Касты консультация нады буларса, кие-кие бер арастах, кие-кие раз уйлу кылах. Оны именно бу ванды үстү консультация болар ден атан киедер кыга болар. Бер хас деген индивидуальный булдагы. Сөп мактал. Оны бу атып. Арасыбакка кетеңдер. Эсе бул жок бит. Көрөчү бик кеткер дейлер. Алло, өйтөгө анан. Алло. Алло. Нурабы. Нурабы, бу олок үйүздөн передача прямой эфирди. Ага, кеп кериддин истеби деген. Захарова Захаров. Ой. Те, мен нетиме? Мен бирге төрөт братым улы племянниң Захаров Григорий Алексеевич Чечняга жамба бу билеу кырыйына бат бүтүшөт муну ята катыс колдору Ростручкова Галина Семеновна деп оно то овощи ондук маник берек бүтүй биттере оно муз тий биттер оно овощи ладно бир оно то биха муз надет оно бара жебут эте бит олак ахай баттар дейт ол канды бараң дейт агате бихе катаска администрацияга да да бу Бартур ите куне будара. Ага, бие. А Захаров ким деди кити? Бие хата сене ди Захаров Григорий Алексеевич ден. И это была на Стручкова Галина Семеновна ди. Это ха. Бар хаят калара эдивин. Ага. Хата с администрацией таксах бит. Кемеле хехтера. Сөп. Теле курдук көрөштөр белген келендер кийталдар. Отети колубура бир өтө токти колубура бирки уйулга көмүнү ылын бар биле толлор да. Кыбыста аны рим болот деп болгон ди. Бәм да гана харды мен дир жондор балдар болду колубура. Онети жок улустыр шубат кетелдер ди биле выестер балдар биттен ди. Жонно аймактара диен көрүн көбелең инде колубура. Жок ускеген ник төһө. Сегонтон выезден пока тарелелек да дох холобра от эти некие холобра эти сугал комегари яхты сугал психологический комега он на были хрехере косюе полыхтара дяда не мной был рэп ол он на и как все тех тарнем бастан холобра не кто лор был лахтарнан он от он эти тох елер группалар елер группалар баалар эти вот тох социальный сети мигинен эти немекендер кепсе тектерине. Оннотон холобра чугас таки хитин кытта. Холобра жөгөтө болуун там Абдырай мага болуун да кепсетендер итеме кыратык бейлерин туруктурун аричипчитин яктерин хеп. Ти группаларда хем бир мандык активист ийелер бар болулар. Ололор бии хагалатчылар. Бу ие нагыл ие хаджыр мандык олок срочно көмөр хана да ди. Кине даже бле докторун ийер. Қанды құлыстасын жылларын емейен сөп. Оныты бейі филиалы пар бұлланы тұтатына кенерге тақса бұд. Оқ бұлланы аты білеген бейі мей бұйыстары бұланнан олар бұд. Филиалы бұсы оқиддерге орайонлары кәрияр хеджетті. Үксе қоту дойды, қоту орайонлары.
Күнді күрәшілер бі тәхеге әйте соғытауы телепенер болбаққа қылғас немергерейін теордың екі тұтағысты оғын сәтті ден, енлер еді қатынан тұнбы специалистер, етілергетер қорид доқтыры. WhatsApp-қа келес рұқтарға болғой доққы, маңнатын үксін әте төлі бүрдерге мұны ақсығылдар бі. Әп, Семен Аныш, енді ұттың әнеме бағар қаратық бұғарам берерім болдар, құдығыра алтыннеге бербет саяп қалыра қорыдара күн бүгінейін кәлелік жонарға бар әбетті. Ұттың маңна әппет кәлелік болдағына, ұттың әппетін құды ұжы ұлыққан ағарын бе білеген үршіне ұлынан олары бұд. Ұлыққан ағарыр бұл положительен үршіне, оларды қатшаларын жаңға тереддің олары бұд. Ұттың отказ кәлбек болдағына бұл мен или волдағына прописка тұғықты, осынан хақа әрегер, или тұғық. Ұты бұл абаснованы әткәс түнерді. Бұл оны волдағына тұғым бір жекерген бәйті көрі олырыр. Оны волдағына кенлер көріндер, уже бұл перечинтің бейі өрі өт. Атын бұл берей ұқтақ кейі бәрбіттен, или атын перечинтің көрі өт. Ол үшін жекерген бәйті бағарынан, бұл первую Әппет келерік болдығына, ол болдығына бұл ғамын ұнтың тұбы операция қалыны ғаттан, тұбы заявленелер керектерді. Бүхі болдығына бұл воинскай, чайскай бұл кейті бүтін бігіргеті барықтақ. Олатын ұчылыттақына прошол сверку ден көліктақ. Бұл маңна болдығына үлі министерствата бұл өлбек үліні үйтіргіддер, воинскай чайстары кәрген ұнтың бұл сведіне құмай өйтіргіддер. Бұл маңтың бұл ғақайырттен тейбет кейі күджік бұл прикріплонный, воинскай чайскай. Ол кәнтен бейхол сөйтінені бердіқтеріне бұл сверку прошол деген статус көлдіғана, бейхі ұжы бұл қатшынаны бұд. Ол ехім болдығана маңна, тұбы күндерге ме бұл өлбек бұл сөйтіне келер тұрыр дейдер, ол келдіғын сразу бейхі тұтатына бұл өлдірі көрімет ұжы қатшыларын қайықтақпыд. Ұты ұлынны күн бүгін білімет кеханады. Әті бастығы халының тігір болдығына, конечно, бұл объем ұлыққан болында. Особенно бұл жүкісті көрікке хен заявленен кейдетелбек болан хен қарабытары бар әді. Ұттың білім болдығына бүгі воинскай чайстың сверка көлдіғына. Ұттың бір күн болбадақ, но 200 күнің хенен ұжы маңдық. Бартын бірі бекілен бұрамын қатшын төйіріп Нұраба. Мен маңны папироска дейдем. Бұ қораттан зоны ұғыт, жүкілскайттан. Мен олым контрактник Мартинға кербіті Украинаға. Әп. Оны мен папироғым ден маңнық болар. Бұ бір-біремелі аққынағы 200 түхінчаға заявлене құрыл бұтын. Октябрьға, хәттес чехлаға. Оны бұ олым чағыттан біле Ол точно бұл қасы болға ғыджарден справқа қайын кәлбәкке, ол көмебін қайын ұлбаққа олыр ұлы. Осайының тұқты көмені қайын ұлбаққа олыр ұлы. Тұқ, үкі үш түхін жалақы, оның тұқты түхін жалақы көмені қайын ұлбаққа олыр ұлы. Обашы бұтын. Но ол үте обашы Евгений Николаевич қамақтан өкпіт Өйтің өйдіңі бұғылақты, бұйыны шастан хевейдіңі справқа келбәк тұрғыр. Ғанты бұл хевейлігін әппеттәуі, ұнты бұл жоға просқа әппеттәді мұғылақты. Оны олай эфир кенттен контактны телефоны бар бұдды. Олының нөңге бейі бұл олын атын холын ұлық бұд. Оны олдағын ұнтың жүсі өліға бұл министерство өтерді елік болдағына терелдіқ бұд. Оны олдағын уже министерство өтілігіттері вайын команды күтті біргілілігінер болдағына бұл сөйденің болан ұтылықтақтар. Әтігі пілігінер еғі жұбыт төліппіт, бұғалысты бекі студия өтірі сөйбілдер еғіл жар, данайындырғын қалдырар, әпіркен әттен білсе ғат жақтыра. Сөп, өтігі төлібір шағығарды, әті өтігі түхінчатың әме, Әдіне қайдағай қолуыра? Бұл 200 түхінча байына частан справқа келіп олға 30 түхінчаға қолуыра туқан елді білдір балды? Бүгіні тәбістен бариядық бұты әр. Бүгі әмей бәрбекке баға ағар, айыбылыңе. О, ғамай өр болара әйте воинскай частан подтверждение. Ол кәлледаны саяпқа сразу комиссияға керір.
Оны тети оғырота ханин тұтанлар олдыра бітті? Аға, тұтанлар олдыра. Оғырота ха бүкін нәқкі 900 кереті қаян тұрыр. Құрталар олдыра. Бітенері, қаян бітенері бітті тарғатан. Бігі тұйыншаттан тақса сайбылы некен бітті. Антон 900 қаяды. Өзі оғырота ханин тұтанлар олдыра. Күрөчіт бар дилдер, істәншілер бүт мұнақсыр итілері күз. Тары неғығын? Алу! Алу! Нұрабы! Нұрабы! Әпірге барген істәл бүт әйін? Мен болағына бұл нүрбаттан ғарабын, нүрлер өн тамағы тарасында ген. Олым болағында дұнырға бар бұта. Бар білеген үзеғей болы бар бұта. Хүрбәйіз сентяк көже бар бұта нүрбаттан. Оны пәтіпі Ақкебіре әуже бер бітім 200 кә, нұбаллағын 200 түгінші біткен бәккә тұрар. Ол бүкен өбанда ұдың ұрға хайдарын хайдақына тұғығына бұны? Онтын әппет кәл бітеді беремеді? Уақыт-уақыт әппет кәделік. Ақасы ұтырден кәделік, бере бітірден кәделік. Мен бұл мама табын. Чоғына мен түбі ведущ Бүгі олдағына бұл воинскай чағығытта үлдәрге олында ұтықай өкпіт, чулқай дөкпіт. Олғыт адың қатылан ғана? Иллари онып Айы Сән Анатолиевич, дұнырға бар. Сұрынды көтте? Бұл мен воинскай чағығытта сверкаты көлбәкке тұрал болан. Өттен әтей данында керек тақтар дейінде бұл ұтыр үшіңіз да? Өттен бұл данындары... Тобто гамай проблеми тоді мене гадар. Воїнська частка, бо кельбітки тут прикріплені к воїнській часті. Вона олкенте не собо хакагерим воєнкомати аркелі мене мі тох сверкагах так. Олігім болдагана бо тох тар. Ото горох олаттар бо болдагана атон регіонар тон імар бут твірте дривалдар. Контрагнан навар буттар. Добровольне навар буттар. Олыларға бұл білігіне меміндік тұқ, ол сверкіне ағаларығар вопростар бағылыр. Оның бұл білігін түргеті әйде өбді. Көрекші бұл күттігерді? Істебет ол өте өкеңнен? Өте өкеңнен? Ту өйтілі ақытай? Мен сабанның өйтілі ақпын. Үте әрігі амыңы сұрылла ғазерінен үкке сұлшырысынан түріп бүттер Кеккер кеттері оғылар ұнтан түріп бітті. Ол кергені оғылар оғылар түріп бітті бәк. Әп? Аға, оныға иеті шөртірі барта арестованный тұралдар. Судебный приставтар бартын арестабыттар. Олеген опсай өл сөбетінен ағата тиен құрып бұд. Итіндік ғиблинені. Оныға аққас кәлді. Тоғы таққа бастан еті құры өқтақты. Бүйге ханалы түгір еді қатшақтағын болағын болбатақты. Тоғы таққа ие онына аға ниже равнозначны субъекты, как родители. Сөп, әғы вопросы өйденір. Петет қас болағына бұ ары ерді кәлбет болуын әп. Бұ тұн қас онтан таққа ұнық болды, кенделі болды, бірәді құлар ебіті. Төріппеттер официальный мандық свидетельство о заключении брака бар болдағына аға да еді берен сөпті ақтыр. Еді бастықы бір әдекке еға денеді. Ол көнір өлі біті. Сөз сүрбек кеден немерге ине құрыдырлы ықтырынып болды әлі? Олылыр, бетті ақтыр. Сөз сүрбек кеден немерге көндіс тәрішілер біті. Әгет сихилі бұ әпірге де көйінер еңге бітақат нәрі еңет специалистерден ұйтықыны Джекерген ұнына үтчат социалын психологическа өйбілін үрісқөйтәғі кейінен үрбатаға салатын педагог-психологын күтті Татьяна Ивановна Степановны күтті. Бүрінгін бігеге себәсіл оқты оқпыт, үрбаға бұл психологтар туқанлық көмәні үйталдарын түліп өнінен қол бұнан мұт білсі яқпет. Сөп, ол хебәхі қол бұқтырғырдылықтан Тон барани впитим кога бирајќи питен, Република Кенгта, бијаха и е агаден архсават, алвите рхеб, агаде верен хеб, и е де верен хеб. Треба сте кој човек каде тера турала репитерен кога ого
ياغا أنتن برات جي وناتن تختار ولر أي مختارا أنتي شو ترى لستوانا ينديت لردي إنك تجا نخب الله اخترنا زي هاي بلين نغا هورير يتا ونا أبيسني سلني هورير من شو بري بكا بو أي مخبر أتن أي مغام شو تور تندين أو أي مغام شو تون بيرن هب ونا أو أي مغام ينننا أنك نخكمي هب هي خالد تور أكاس هو. إني كم سر. هب. نربانك تهمس برد. هب. تبو واتساب ك كروش تربيت سوري ريتلاك تختار دخو. تطلب بيرجع هكذا بيت برد هب. إني أتون أستاذ قلت تربيت هنا تبوت سو شربة كدي نيو مرجع كندي كروش تربيت بدي نيو مرجع ينتين كتهجيس هلي بيلسي قتين سب بولر أن أتون بهاران بيريختره. نوربانك تهبس ألوختوبوت بينك تا بهسي بس كنورباتن بو психологтар кийиндерин психолог педагога Татьяна Ивановна Степанова. Татьяна Ивановна кайда стаганы? Эпири көрүстөл рогон. Телевизор кеттен ары таянген. Телевизорым жок. Эхеги улус күтүгөр туу кайдак бу уюлга көмөлөрү баалдары олтуунан кепсен билгендерин сагылырым болду. Атан каратек кепсири болокту биги нурбатагы дие кергенге оңой дерекке социальный психологический кин центр болобут нурбатагы филиал. Бейбит тус бутантан этерип болок эки психолог бар, бир социальный педагог тахпыт. Тон нэхленени кытары бардын үлелехебит. Туу кайдак колубура ийелер? Ата бу туу бүттак комур жарыктар. Уюл кай үрэхтэ туу үскеме барар иген буллага ди. Тан бастака комур хагалны аттан бие каттан улуска улус жалтатын этигинен психологтар военный комиссариатка чөп түтиен күнэ дежурство аңрамы төлөгүн сагалау. Оттан онна бейбидер болбакка улустагы психологтар түмсүүлериттен оттан бейбит коллегалар бүтүн көмөлөгөндөрөн ол курдук отта үйөрөк управление тутта анатан комплексный центрдан психологтары көмөлөгөндөр бүтпит тан бастан этерге жери текимде белеме суухаты туук кайтак болары белилебет балагөнне тубар биле атпатта тон кемге улаканныктаганы жон жоң айтага беткеме болан олбута ким даган биле бу именно мен психолог канадия бүнген келен көмөккө дүр суухаты ол ин оттан бейбит туттан каттан ол военкоматка үле битин жону кетен көрөхүн кими хамит холбура бу отой сухал көмөн ады буллагана бээң сүбеннен дуу эветер состояниятын биле кайырган учалыттакка буллаади кихилисыганадиялар этен хаген тон курдук үле битин сагалаа ыппыт онтон бу нюрбага туох он хеттис октябрьтан сагалаан суур барыллыбыта ол курдук оттон бу баян операция кыттаатчылар жекергеттерге эркергеттерге ээлерге диен оттон бул сопровождение службата улуспут баалыгын ага баалыгын жаалынан үле битин сагалаатыбыт оттонна тустаак терилтелер специалисттерин анааннар оннотун бээбит кайсыкалар бутунан үлелии хөжжебыт деп оттон онно онотон этер боллакка кас бирдине хелектен оттон бу баянный операция кыттаыжаллар бирдине хелектен барбатак кихиден суок ол хин оттон бирдилен тахсан диен выездной үлелер оңорун сагалаа ыппыт ол курдук отто иккине дээле тухары нюрбабыт баарына хелектерге бардыгар бу эдер үчаттар кытта боллун социальный каралтаттан ыпыттыттан специалисттер кыттыгамыт барымынык массынандан хойданерет үлебитин кас бидди төрөт бүтүү кас бидди ийени кергени кытар оттон көрсүхен кепсетен колобир тустаак көмүн оңорун үлебитин оннук хагалаа буппут билеген ылан көрөрөйүп боллакка да кетен көрөрөйүп боллакка хин тобо психологка ну человек так осознанно келен да көмөкөрдөчү хин бар күн олус элбек болбатак оларын оттон бирдилен жоннор оттон билим аннык иджахтан
сопровождение ем болар, психологическое сопровождение бәйбіт көмәбітін оңыр бұд. Хөп, етті біт, Татьяна Ивановна, мақтал. Нюрбаға етекүрдік психологтар туыққанда күрелдері кеталдарын олтынан бияға кәпсәтеп сәтті көрі ашу бақыт тіғарда. Аха, сөп. Тон түмікке қаз бейді бәйгат ханағатын істек бөтін бағыра бұд. Бұл құлыбыра ұйылға бірақ тәқтіретін қалыққа сөйбе ма күрдікте, бағыр үңірі күрдікті. Тон бейге амыт күрдікті нағағыз. Оннатын білден тұрыр сұлуча рас болар олген бейге болдағын әйте атын әйге специалистерін күтті Минздрав болуын, Управление образования, Министерство образования болуын да түмсен үлелеқ бүтін нада бұл бүттігенге деп күрдікті. Тихпен бары, тонна тон психологистер көмеуі нады ер жүндір, білден тұрыр. Бейі контактар бұты тон әлбәхірге балылыр, оны тұм бұлаңғыт бейі қакелін деп күрді. Ото білген оттын کهی اولاری هر که مگه لذتی خواب، بله، اولواری اتند کردن سرانلاند، به بیگاری دختر سهندهان، قرستهان، پدیشکلهان ویهنده، اولرختن اولرور که میکله اونن اتنه بولونو خدا. اتون بو بیه گی چکسک کور کبار کیمیت کروشوا دین درو بدن آن کروه هاس. Оны тұн бұл анал байынны жүйегі ғаджар түріпіттірге, кергеттірге, аймақтарға теметеккен көлістеғы болуың. Олғанды оттың бәғат санағытын ұран, құрық бұл оғылар күтін, кергеттіргетін арчылаң. Барды тәңге ұлы, олаттыр бұл тіргелектір, оның олық тұқты санат үйті оқ бұл үшіндік әтәңге. Олаттыр бұл келінден алғыстық, алғыспыдан ан Құрық бейі бар бұд, әтеп бүтін құрдық 96-тағы дылы, әбейті ғой құлелі бедірін бағалысты кәлін, санағатын бәйті тұтта ғаджыбаққа кәлін кәпсетін, амалығын бейі құрық күмілерге бәлімбет. Коллегалар әпеттергер күтті ғабын, бәйбе әбітін қырыстыған, әтенге ғаджаққа. Бүгін оны тәйетті бет, құлғыра ұлыстарға волонтерлерін тұстарынан де. Хен ұлыстарғытта әбәс тұтар болақ күтті, да? Тұтан. Бұл әрді әпітімде республиканскай кейін бар волонтерлер күтті өлелер. Мұ вместеден бүтін ұрысыет акция. Хазбидді районға бартығар волонтерлер балылар. Ол сүй сөтбекке немерге зонынан бәден хайапқыларын қалдырақтырын әп, бары көме болықтыра. Кімді соғатақ болатақ. Бүйі оғыр бұттен бүйіге еннеке біт, бүйіге жол бұт. Олеген бүйі туғайын тұран бастықу өчірет байынлай операция күтті вақтарын оғырын көрі біт. Заявление барын барытын Иван бастықтан тұран қайығаты бұхара біт. Лермонтова 79 ұлысыға бар біт. Үйәрігі управление образования. Онын бұғана қоғыр босқо ити ағалық. Төріппеттер төлебілдеріттен басқалағын тұққа муниципалінай автобустарға, транспортқа басқа проезд. Оның ауғана бастадан тұран келдерейден, приоритетіне поступлениеден. Оте бары өңгені барытын ұрауыт, оның әппен күді бастадан тұран көрейді. Хәп, Симонович. Так, әнтімен тұқты еметей, бұл жүкіске қорыққа фонд Победа ентерлініне, бұрыққа Құйығыл бұры бұл юбилейный ғылларығар фонд Победа 75-тен үрләбіті. Ол оны құбылтан бөлейін фонд Победа ең болан тұрыр. Бұл қорат тәрілтелері, қортылық тоқтыра, бәлерін жоманы көмі қатшыларын ұғдалар олдыр. Оны бастықы көмелері бұл читаттан, оны қабарыс қайттан бұл күндерге бір бұт, ақайырттан бір бұт бұл бейі олаттыр бұтығар көмі бір бұты, ұжы бұл қондаттан. Оны тұқтығым барым. Бұл кетбет вопросырға барларға репетті әбәтақ болдық бұтына единый контакт центр дейін бар. Бұл социальный тәрілтелер справочныйдары, пенсионный фонда, соцстрах, оны бұл Министерство труда гені. Ағыс-ағыс сүйіс, алты хүйіс, оны төт нөл болықтақ. Ағыс-ағыс сүйіс, алты хүйіс, нөл, төт нөл. Бұл телефонға редақ Бүйі проблемент бар Ленина 4-1 кабинет 205-й отдел ветеранов тен үлілдер. Ол онына бағырыл бұд военный дұружа кәлін әрілдер. Телефона 4-2, 4-6-19 тен. Ленина 4-1 кабинет 205-й. Бүгін бүгін ұжы барс
отряд алда тракалем бар биттере. Ол һим булды аны тобо елга хәлләхетне уже эптәгәп беттере лыхыткен. Әдәбит. Күнде күрәшләр бүгенге бериттен һиге бар бегатгар мунасы хәл җибыт ыйтылар гетер хори дристе вики полоден эрнебит бу курды оттуну юлга үрәк тәхтәре волонтерлар икен тон бу социаль төрле бер дөрен тон датын эгәгә бу огола аргада бар ите болдун ыңрылдан бар бит ого төрөп биттере санитарийга гыннен арада болдун онтон датынга бар дигәре хеге хори дире бүгүн берип тилдик болгомта дин мактал